wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Iki badhe kula wiwiti akad nikah antawisipun Mas Ahmad Munir kaliyan Mbak Putri Catur Septiani nggih. Iki kanthi mas kawin sampai seluruhnya lan seksipun sampun siap panjenenganipun pun waleni masipun Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la'ayatin liqaumin ya'qilun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nafsi bi tabarakina wa malatina taqwa alladziina hum muslimun. Ya Mas Munir, ya Mas Ahmad Munir, tuzawwij juga ala ma amara Allah bihi min sa'atin ma'rufin aw tasdiqin bisa. Ya Mas Ahmad Munir, angkahtuka wa zawwajtuka Pak Putri Catur Septiani binti Bapak Laswiti diwali akhiha Mas Eko Prasetyo alladzi qad wakkalani bimali mi'ati alafin rupiyatin halan. Mas Ahmad Munir, kamu saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Mbak Putri Catur Septiani binti Bapak Laswiti dengan wali Mas Eko Prasetyo yang diwakilkan kepada saya dengan mas kawin 100.000 rupiah dibayar tunai. Bisa terima nikahnya Putri Catur Septiani binti Bapak Laswiti dengan wali Mas Eko Prasetyo dengan mas kawin 100.000 dibayar tunai. Alhamdulillah.